Ulak pinggang kayak teko. Kalau mau ngomel, tungguin saya selesai makan. Jadi pikiran gak nyampur sama nasi, Mang, Cing. Sabar. Segitu keselnya nasi sepiring tinggal setengahnya juga kagak itu. Lah ini kita udah habis nasi lu makan. Penyendengan lu kuping mulut makan campur anak kemari gak ngapsa. Emang orang gak punya pikiran, tua-tua juga pandai punya. Lu sih enak berangkat pagi pulang sore. Tapi gua yang di rumah, lu tuh punya perasaan ya? Ya ntar ngomelnya saya lagi nyarap dulu sama kerja. Obat tukang kredit mali saban sari. Kepret. Lah kan dikepret kan lu yang punya utang sih. Saya bilang aja, enggak gimana ngomong utang. Dia berani ngutangin sama lu, romanya lu kan orang jadi-jadian juga, nggak berani. Ada kepercayaan nggak? Mang, orang nggak jadian kan setan, Mang. Emang apa? Kalau mama gue kepret, kayaknya mama. Orang dibilangin aja gitu orang yang belum ada waktu. Ntar yang udah waktu dibayar. Ada waktu. Dia ngerti. Lapar ya? Lapar. Ya kalau kenyang masa makan. Ah, iya. Ya orang enak nggak turun beli. Enak, lu mah tinggal makan. Yang di rumah nih bikin otak udah pecah. Hei, Romo dengerin lah. Ngomong sampai ngomelin. Harusnya ngomong mulu, Nay. Ah. Bukannya begitu, Mali. Lu mesti punya pikiran, Mali. Kalau lu bukan anak-anak, udah tua lu, Mali. Punya otak, Mali. Orang otaknya didengkul dia, mah. Taunya pergi pagi balik sore makan. Pergi sore balik pagi makan. Taunya ada di rumah. Ini utang, pikirin utang. Kan beras belum dibeli, minyak tanah belum dibeli. Orang perempuan risikonya berat banget, Mali. La ilaha illallah, lu kan udah lama lu jadian lu. Nih tukang beras udah ngutang berkali-kali nagih kemarin. Asli ditagih tarsok, tarsok. Kapan lu bayar? Aduh seret lu jangan ngomel dulu. Boleh lu bayar udah sebulan. Gua mau bayar, gua mau. Gua ngarepin siapa kalau bukan lu? Ngomelnya ntar, saya udah selesai makan belum ngomel? Enggak, gua udah bayar ke sekarang ngomelnya. Mati, mati lu kena setan lu. Lah orang dia mah senang di mana-mana, tukang kredit pakaian, tukang beras, tukang sayuran. Nih bon udah numpuk nih, nih bon nih. Tuh. Tuh, lihat tuh, baca tuh, baca. Lu keligiran baca bon romanya ogah. Memang bener begitu Mali. Lah masa jadi ancam lu tinggal tanah kolor doang lu. Apa kepolisian lu sih? Lah ilah lu makan nasi banget enak nih. Itu gua kenyalin bol itu Mali. Emangnya lu enggak ada otaknya, enggak ada otaknya lu. Gua lah tuh gigi pengen nonton semua. Gua cak. Ngapa pakai ngeliatin? Tulak pinggang kayak teko. Kalau mau ngomel, tungguin saya selesai makan. Jadi pikiran gak nyampur sama nasi, Mang, Cing. Sabar. Segitu keselnya nasi sepiring tinggal setengahnya juga kagak itu. Lah ini kita udah habis nasi lu makan. Penyendengan lu kuping mulut makan campur anak kemari gak ngapsa. Emang orang gak punya pikiran, udah tua-tua juga pandai punya. Pecah tuh piring, pecah. Kalau kira-kiranya nggak ikhlas kembali ke ponakan, jangan bagi nasi pagi-pagi. Nih, kesini ada. Gua ilah. Nah, lu rasa bolong dah. Kendi boleh gua utang lagi tuh, gua kena impas udah kita bolong begitu. Oh, ngomel nggak pakai pikiran. Lu ganti nggak? Ganti nggak? Lu ganti nggak? Punya banyak segini-gininya nih. Segini-gininya punya banyak. Aja banting biar aja bisa terus. Benci banget apa? Lah malu kalau orang ada pakaian hijau lah kan minum kendinya bolong begitu. Ngomong mancrot. Yang mau saya ini bon kumpulin aja dulu. Nanti kalau udah banyak kita kasih ke pangkalan pasir, tukar sama semen kan bisa. Emang dapat kira-kira? Ya, tahu. Lah itu bon ada tumpuk kayak gitu itu orang nggak sebanyak juga. Separuh-paruhnya bayar udah mau sebulan lebih Mali. Lu bisa baca nggak? Di mana? Muka gue nggak ada. Lah emang encing mau naruh mukanya di mana tadinya? Taruh kalau bisa mah. Kalau orang tua bakal ngajarin nyaut-nyautin lu emangnya bener begitu gak? Dinasehatinya diketawain. Bibirnya sama giginya beradunya berbagus. Lu mah jangan kata begitu, Mai. Bibir lu sama bibir gua kan sama. Sama sama dia. Bibirnya ada yang aneh begini. Coba lagi, Bang, lagi, Bang. Resep ya lu liat bibir gua. Udah. Sekarang lu bagaimana ini sekarang keputusannya Mali punya gila-gila gua bingung bayarnya udah Mali. Nah iya Mali kan terus seimbang orang mah pakai anu pakai baju hijau, celana hijau. Yang nggak tahu mah serendahnya lu pangkat tuh korpa atau apa? Buset deh. Ngomong lu sebentar. Lah orang korpal. Kopral. Ya kopral. Makanya sekolah dan gigi aja nongol. Lu pada ngatain gua dan emak gua dah. Lah sama sama lu pakai ngatain Seri. I'm sorry Mamang, I'm sorry Mamang. Udah, nanti kalau misalnya tukang kredit datang kemari nanya, ya. Bilangin orangnya lagi ke Singapura. Bilangin aja alasan Singapura. Ditanya Singapura mana? Bilang udah Ciputat kanan. Ya. Lah Singapura apa ke Ciputat sih? Jombang itu pada juga. Jombang kali. Lah ini udah Singapura jadi. Telat dah gua dah. Pakai telat. Nih jangan kagak asik nih pulang-pulang nih. Apaan? Gua pulang duit. Enak aja gua nagih, gua pulang. Ini pulang sekali ini mah impasin mali. Impasin. Enggak jadi dah gua pergi dah. Paling pantangan banget gua pergi ke mama aja minta duit macem. Heran dah. Mali bukannya minta duit, gua bilangin lu ini utang sekian. Lu bakal ngeliat perempuan cakep aja ya udah meleng dan duit lu. Pindah dah ke kantong orang. Ya, biarin duda ini daripada encing udah lama kagak laku-laku. Macet. Gua lu anggap apa encing gak laku-laku? Ngomong begitu sambil demen orang nyelangar begitu. Wah. Nah, ya, begitu. Bang. Orang udah cium tangan kali-kali aja hasilnya. Supaya mah duit yang banyak balik ya, ya. Beli. Pikiran gua sekalian. Kalian apaan? Tuh begitu dandanan lu tuh yang gua ajarin. Jangan lu ke rumah mesum aja jadi kagak laku lu. Ah, ngebangkit-bangkit aja ah. Mau dandan apa ngebangkit-bangkit. Coba kemarin-kemarin lu dandan begini. Duh, dandan begini udah laku lu. Emangnya dagangan, pakai laku segala. Sekarang gantian nih, lu ini kayak rinjing, gua ini buntelan. Enggak. Gua gengsi lu. Bukannya gengsi, masih belanja banyak-banyak. Udah bilang jangan mak, ntar dia belanja masih kuro. Mak masih aja belanja. Si kuro udah berapa hari kagak liwat. Katanya botaknya lagi angot. Apa? Siapa tahu nanti kalau kita belanja banyak, kita nggak ke warung-warung lagi seminggu, nggak ke pasar. Alah udah, sekarang mau yang bawa. Bodoh amat, berat ya mau pakai. Lu kagak mau, Ti? Nggak. Kan lu anak gua, Ti. Tahu anak. Merengkam lu. Apa? Emak, banyak bener belanjaannya. Bang disuruh bantu ini. Dari mana nih? Dari pasar. Mau hajatan? Bukan, enggak. Mau ini belanja aja, pikiran. Ayo, jalan ini. Sempet gitu. Apa yang diurusin sih? Dari mana apa sih emangnya? Nah ini kita mau tugas ini lah. Itu kan urusan gua ntar. Dari mana sih? Udah siang saya mau ke kelurahan. Ini nenek-nenek ganjen nih. Wah, ilah kayak buaya ditarik. Ini berat banget saya. Enggak ada ojek, Mak. Orang nggak ada nih, pelit. Suruh naik itu aja nggak mau bajai. Badan gede begini lo kan gak kuat bawa belanjaan ini kok. Megang-megang lagi. Sirik aja lo, budeng. Bukan kita kalau belanja banyak sekalian gitu maksud saya. Gelap. Ini ayo, ini udah siang, ini udah jam berapa? Ya ilah, udah belajar ngatur ya. Lah bukan kalau dimaki-maki kan bukan lu aja semuanya. Nih, sekarang Baba sama Nur datang langsung ke kelurahan. Saya belakangan. Nanti Pak Lurah nanya sama Pak RT nanya, Mali mana? Ada tugas penting. Ayo cepat jalan. Penting apaan, Mali? Nggak tahu loh. Mau tahu urusan. Ayo jalan. Ini banyak aja alasannya ini. Gua tahu lo mau Mau apa? Aduh, lu salah paham aja. Kan depan mertua gua ngomong gua kepret nih. Yang enak aja kalau ngomong. Ini ya belanja mampir di sini lagi. Siapa mampir orang kecapean. Kecapean lagi berhenti. Lo di sini aja. Lo nih sama Puati, lo sama Nori. Malah emang begitu dah. Udah gua tahu udah gula kalau ketemu garam udah kagak memingser. Lo salah. Gula ketemu garam. Kalau kagak bisa mantun jangan mantun ngapa, Mbak? Gula ketemu garam jadi berantakan. Emang ketemu apa ya? Gula ketemu semut.